An event that was supposed to be a one-off, but at your request is now in its third year, attracting an estimated 10,000 attendees since its inception in 2022. Ararau has become one of the key events on the Māori calendar, a leading Māori education summit set up to inspire the inspirers. We going pipe, y'all. Hare yana ke kite e te tai, y'all. Takahiana te whenua lai. Takahirea kei konei, te kaupapa ia. O Ararau, Ruanganoronga te kaumāori mai, te tau, te kianga. He rongo wā, tere. A piki ki ngarangi ki tu mai, y'all. Country's not too upper, but it's time for kai, y'all. E re anda, a me he hau. 3 down on my power bank, so yeah, I'm like, let's go. He nui ngā kaupapa, he nui ngā whānau ke nui tawaro. Hei aha, hei whāngai i o tātou wairua. Hei whāngai i o tātou mau. The iwi Māori saying, yeah, behold my cool style. The iwi has to see, yeah, we going in. Hare tahi me te reo, so yeah, we gon' win. Nā rātou ka heke ngā tōta. Nā rātou ka paunga wera anei. Reo Māori nei. Anei ni māturuturu I hōna. Reo Māori I o kumutu. Auku mātua. Auku kau mātua. Nā reira. Ai, ka whakaro he whakaro roa engari ka ki a pēru no tēnei mua ko rātou kē te rongoa. Kua haunua te huru. Kua rātou ma. E rogo a te reo. Mea ana. Mea ana. Whānau mai te kōtiki, nā konoa na huru I toro ki te ai I aia te wari kia mā. He rongo a te reo ni. Whakahika hika, I te ahi I a hau, make me wanna go. Whitiki e hoa mā, we going up now. Ai aha ma, tātou ngā whakaro o te crowd. Kaura ma tātou te hupa. Aha poa te aha. Maintaining the course. Mana mo te hake for me is also controlling what I can control. Changing the landscape of what I can influence. Because I know eventually, ka huri mai te iwi. But we can't wait for them. We just carry on and eventually ka taka te kaka. Kua noi te iwi, ka nui te mihi, ka nui hoki te aroha, kei konei atu pōra hei kono ngā mā koutou. Ko tahi te karanga, kāre e tapiti. Koe nā te kotahitanga, kau anake I roto I te pakanga, engari roto I te kimi oranga. In the words of your tupuna pēni, tāhini hēnari. Kua roa tō tātou haerenga, kia kore e haere tōna. We have come so far to not go further, so let's go.